Hai guys, di sini saya mau mukbang 4 mie Indomie guys. Oke guys, Indomie pedas guys. Oh mantap garam, mantap sekali guys. Bismillah. Pedas banget guys. Pedas banget guys. Biasanya lah guys, kalau aku tambahin kecap guys. Ya, tambahin kecap ya guys ya. Mantap banget guys. Pedas guys. Mantap banget guys. Yang suka pedas-pedas ini bisa dicoba guys. Pedas banget. Kalau saya ya, bagi saya, nggak tahu kalau yang pencinta pedas itu, kalau saya sih sedang-sedang aja, nggak terlalu suka pedas guys. Kalau bilang pedas ya makan. Oke, sebelum kita lanjut, jangan lupa bantu subscribe, like, komen, dan share ya guys ya. Oke, jangan lupa guys, supaya bantu berkembang ya channel aku ya. Kita lanjut guys. Pedas guys, pedas panas. Sedikit lagi guys. Coba kan guys, mau coba? Coba siram di rumah ya.
tisu ini guys. Enak banget guys, enak, pedis, wah, pedis pedas ya kan. Pokoknya sampai habis ya guys ya, sampai habis kali. Oke guys, sudah habis guys ya, habis. Ah. Habis juga. Alhamdulillah. Oke guys, sampai di sini dulu nonton saya ya. Bukan mie Indomie 4 bungkus guys, 4 bungkus. Habis guys, habis. Oke, jangan lupa di subscribe, like, komen, dan share ya guys. Oke, sampai jumpa lagi.